Кайғы сәржелеріміз хаберлерден ұйайда студияда Эльвина Халилова ве бүгінгі айнымызда мен сізлерні бөлі хаберлеріне таныш етем. Иман үшін 6 yıllık hapis жазасы işgalcilerinin kararı. Єдина країна у світі, де свідків називають екстремістами. Шимали Кырым каналы işgalciler tarafından арбителюке. Крим почав страждати від посухи. Карантин вақтында бала мерkezlerinin çalışmaları. Якщо нам дадуть отмашку і скажуть, що можна дітей приймати, нам треба 2 суток. Ялтада сөзді Еговаша аты Артем Герасимовқа 6 yıllık апыс мұддеті. Қырымның işgalci юқары махкемесі сөзді Русия савжылығының талабынен 400.000 рублелік пара жазасыны апыс мұддетін едеңіштірді. Экстремистік фаалиетінің тешкіл етілмесі маддесі бойынша жинайы иш кечкен сене мартының 20-сінде açılған еді. Русия махкемесі 2017 сенесі Еговаша атлары дини тешкілятыны экстремистік деп танып, оның Русияде фаалиетіні ясақлады. Ситуація, насправді, яка сталася тепер в Росії, а також в Криму, є абсурдною. Вона стосується людей, які дотримуються пацифістських поглядів. Свідки Єгови відомі тим, що вони не беруть у руки зброю. Єдина країна у світі, де свідків називають екстремістами. Спрямовані проти свідків Єгови в Росії дії суперечать гарантіям, які надала Російська Федерація, коли стверджувала в парламентській асамблеї Ради Європи, що свідки Єгови можуть вільно сповідувати свою релігію. Те, що в Європі вважається пережитком минулого, є реальністю сьогодні, на жаль, в Росії. Русия вейшғал етілген Қырымның түрмелерінде 94 сияси мабус қанунсыз шекілде тұтыла. Бұл ақта Змина инсан ақлары мерkezінің идаре башы Татьяна Печончик хабар етті. Оның айтқанларына көре Украинада бұл инсанларға қол тұту ваққында қарарда кечкен сене ішлеп шығарылса да, аляда қабыл етілмеді. Він уже півроку знаходиться на погодженні в Офісі президента, тому ми вважаємо, що говорячи власне про нашу карту, мапу дій в контексті окупованих територій, дуже важливо, щоб держава нарешті прийняла такий закон, щоб допомога, яка надається цим людям, поки вони знаходяться в місцях позбавлення волі, коли вони звільняються, допомога їхнім сім'ям. Зараз їх, за даними правозахисних організацій, ми ведемо такий спільний список з колегами. У спільному списку зараз є 94 особи. Це українці, які утримуються у політично мотивованих, сфабрикованих справах. Якраз 94-та особа додалася вчора, це Артем Герасимов, який отримав 6 років ув'язнення. Русия Қырымда су етіш мемезлігі себебінден Шимали Қырым каналында контрольны озынеч кечірмек үшін Херсон велейтінде актив фаалиетке кече біле. Бөле фікірні Қарадеңіз регионында вазиетке бағышланған онлайн-конференциясы вақтында АБД арби эксперті Глен Говард ефада етті. Дуже посушливе літо в Криму, і Північно-Кримський канал в дуже критичному стані. І я гадаю, що це може спонукати росіян перейти до більш активних дій, щоб отримати над ним контроль. Крим почав страждати від посухи, і вони потребують води. Тому ми мусимо спостерігати за Херсонщиною, Миколаївщиною та північною частиною Чорного моря. Milli Meclis Reisi Rifat Чубаров та Русия бұл құсуста арби әрекетлерге азыр олғанындан емин. Украина вице-баш Назирі Украинаның вақтынже işgal етілген топрақлары меселелерінден Назир Алексей Резников Укринформ агентлігіне берген ачықламасында, егер Русия су меселесі себебінден Украинаға қаршы арби әрекетлер башласа, Украина жауап бермеге азыр олғанын білдірді. Біз қорқмаймыз, бүгінгі күнімізде ершейге азырмыз. 6 yıl içinde ершейні көрдік. Бүгінгі күнде арби азырлығымыз ве милли ордымыз бамбашқа. Душманға да жауап бермеге азырмыз, деп қайдетті Резников.
Ишғал етілген Қырымда 8 яңы коронавирус хастасы қайдетілді. Бір кіші есе әлек олды. Бұны Қырымның ишғалжы башы Сергей Аксенов хабар етті. Умумен шымдылық ишғал етілген Қырымда 413 кіші коронавирусқа яқаланғаны хабар етілді. Олардан 29 шетелден келгенлер, 74 есе Русияден. Ишғалжылар шымдылық 297 кішінің тедавиленгеніні де білдірді. Мемори карантинге бақмадан Украинада Меджибури маска тақма режимі де девам ете. Буақта Украина сағлық сақлав назирі Максим Степанов хабар етті. Айна заманда назир месафе сақланмасының мойымлігіні қайдетті. Сонки күн ішінде Украинада 553 кіші коронавирусқа яқыланды. Умумен бұтын вақыт ішінде есе 25.964 кіші. 11.372 кіші тедавиленді, 762 есе әлек олды. Стратегія, яка обрана, це стратегія стримування. Але вона ніяким чином не відміняє і масочний режим, вона ніяким чином не відміняє дотримання соціальної дистанції. І ще раз хочу наголосити, мова йде про ваше здоров'я, шановні українці. Украинада бүгінден башлап карантин тедбірлері да бір басамаққа емшатыла. Хусусан кафе ве ресторанлар açılmaға башлай. Бұны Украинаның баш санитар екімі Виктор Ляшко айтып берді. Хусусан үкімет кафе ве ресторанларының тек тыш мейданлары дегілді іч мейданларының açılmasына да изін берді. Қартлар да сербес тышары чыға білежек. Бұнен береберлікте мемлекет ішінде учушлар да башлана. Ама учақ кірмеден евел инсанларының sıcағы контроль етілежек. Озғарғанлар да авали манға көрсетілмейжек. Эркес маскалар ве елдивенлер кеймек керек. Айна заманда инсанлар арасында месафе сақланылмасы мечбурийдір. Егерде бұл шартлар еріне кетірілмесе инсанларны учаққа алмайжақлар. Айна заманда июнің 5-інде Киев ве Украинаның башқа еді велееті карантин емшатылмасына лайық олмағаны білдірілді. Сьогодні постановою Кабінету міністрів України дозволяється відкривати заклади громадського харчування з відвідуванням клієнтів всередину приміщення. В той же час по індикаторах в нас сьогодні не проходить по захворюваності це Київ, Волинська область, Житомирська область, Львівська область, Рівненська область і Чернівці. І по тестуванню не проходить Донецьк, і Луганськ майже проходить 11,96 на 100 тисяч населення. Скадовскта туристлерні карантин шарайтында де қабыл етмеге азырлар. Баға мерkezлері ве базалар насыл çalışacağını meslekdeşlerim айтып бережек. Скадовск лагері açılacak. Територияны азырладылар, антисептиклер де бар. Дитина перше, коли приїжджає, вона потрапляє до медиків. Їй повинні в цей час виміряти температуру, передивитися її медичну довідочку, і потім вона вже йде далі у свій загін до своїх вихователів. Лагерен мудиресі не вақыт ілк баларны бекленжігіні айтты. Ми готові. Якщо нам дадуть отмашку і скажуть, що можна дітей приймати, нам треба 2 суток, скажімо так, 2 дні для того, щоб просто протерти все. Бұл лагерде тек Херсон вилаятінден келген балар ратланмақта. На сьогоднішній день повна вартість путівки 5880 гривень, це 450 гривень на добу. Але я ще раз наголошую, не платять батьки повністю цю суму. Практично 90% путівок у нас здешевлені за рахунок міського бюджету. Проведені відповідні роботи щодо дотримання належно санітарно-гігієнічних вимог. Також слід відмітити, що в цьому закладі, відповідно до вимог харчового законодавства, вже розроблено і впроваджено систему управління безпечності харчових продуктів за принципами ХАСП. Ще аудит наші інспектори не проводили щодо дієвості запровадження системи, але документально вже можна бачити, що дана система розроблена і впроваджена в даному харчоблоці. Шерде eglenceli merkezler ve delfinari açılacağına azırlaylar. Будуть розваги для діток, буде працювати дельфінарій, але знову ж таки будуть дотримуватися карантинних вимог. На теперішній час проводимо дезінфекцію місць значного скупчення. Це біля супермаркетів, зупинки, там де люди чекають транспорт. Балар лагерлері ise tek karantin bitincekinden son açılacak. Haberler Yoa Karım.
Қырымлы ресам Иван Айвазовскийның Неаполитан Корфеза адлы ресімі Лондрада онлайн аукцион вақтында 2 миллион 300 000 фунт стерлингке сатылды. Бұ аман-аман 77 миллион гривна. Бұ ақта аукционның сайтында қабер етіле. Ресімнің ilk фияты 1 миллион 200 000 фунт стерлингке олған еді. Умумен аукционға 16 кіші қошылды. Ресімні кім сатып алғаны белі дегіл. Картина была написана в 1841 году во время пребывания Айвазовского как раз-таки в Италии. Естественно, живописец, который впечатлялся красивыми видами, он никак не мог обойти вот этот вот тот самый Неаполитанский залив. Уже к 40-м, 50-м годам 19 века Айвазовского знала вся Европа. Как попала картина в Петергоф в свое время, это тоже большой вопрос. И то, что сегодня продает Россия на торгах в Соцбере такую картину и за такую сумму, это тоже остается до сих пор вопросом. Бунины семен сағылықлашам Facebook сәйфемізге қошылыңыз ве бұзылы олыңыз. Еліклерде көрішейік.